Hi everyone, welcome to my channel. My name is Semi Banjo. I'm a YouTuber in Lagos, Nigeria, and I film content around weight loss, healthy food, keto meals, low carb meals, and so on and so forth. And today I am here to tell you how you can start a keto diet on a Nigerian diet. Can you believe that? So, if that sounds like something you're interested in, make sure you keep on watching. All right so like I said earlier my name is Temi Banjo you can call me Tammy or Temi whichever one is fine so I am a content creator in Lagos Nigeria and I film keto meals and I for one ha I have lost about 20 kg from doing the keto diet with no exercise so I'm kind of an advocate for keto diet in Nigeria here because I film my content around Nigerian meals also, I have on my Instagram about two highlights, which I'm going to be adding one very soon. Two highlights of keto meals. They are dedicated to keto meals on my Instagram. So, do well to follow my Instagram so you can check out the keto meals. And whenever you're out of ideas of what to eat on a keto diet, head over to my Instagram highlights and just check and scroll there and check for any meals you can just quickly make or fix together, okay? So my Instagram is going to be on the screen here and I hope you do follow me. All right, so now I am currently on a keto diet. So I switched from what I eat in a day to what I eat in a week. So the series that will be coming out instead of what I eat in a day on a keto diet will be what I eat in a week. So do stay tuned and suscribe to my YouTube channel if you havnt or so you do not miss any of that upload and that means you should also give you should also hit the notification bell so you do not miss any of my upload and you are the first to know when i upload a video. alright so over to todays business i am here to tell you of or about how to start a keto diet in the year 2020. if you re twenty twenty goal was to lose weight or is to lose weight rather and you ve been hoping to use the keto diet to, to lose that weight it is not late like i said i just started my own diet i m still in the first week and you know we re still in the first month also so it s not too so late you can join me so there are two types of ways you can start the keto diet the first one would be the direct one and the indirect one so the first one which is the direct one is when you straight up start eating keto compliance meals where you start eating seventy percent fat ten to twenty um, net carbs, and thirty percent twenty percent. Protein, and in about three to five days, you go straight into ketosis whereby your liver produces ketones for you to burn energy, blah blah blah, and all that stuff about the keto diet. And the next one, which is the indirect one, is when you slowly bring yourself into ketosis whereby you are eating low carb meals. You for instance, you can eat about 50 grams of carbs, 50 net net carbs, 50 grams, 50 net carbs. um fifty percent fat or and and or thirty percent protein so that way you're having maybe pepper soup and plantain or a little bit of yam so that is when you slowly bring yourself into ketosis that way you are in a carbo carbohydrate deficit diet and and the moment you stop taking carbohydrate you be in ketosis in about a week or ten days so the first thing i'd like to mention is that you should clear your head and make up your mind before you start a diet because it is no hard it is no hard and it is no easy because initially when you start is the hardest part but along the line as you go on you re going to get used to it and it is going to be as easy as water so you need to make up your mind so that in first week when it is tough anything that comes your way your mind is made up i am sticking to my diet nothing is happening i am going to get through it so the first thing you should actually do is make up your mind and be sure that you are going to go into this keto diet and you are going to abide by it and you are going to do fine with it okay so the next thing you want to do is clear out your fridge clear out your panty clear out your storage especially if you are living alone i live with my parents so i don t think i have a problem with. But initially when I started the keto diet, the, thing, sorry, the second thing I actually did was to share my provisions because I was still in school then and I had cereal, goldimon, milo, noodles and spayetes. I just gave everything out because... I made up my mind and the next step was to clear out my panty to clear out my provision. So you need to clear out your pantries, clear out your kitchen, clear out your fridge, all the sodas, all the ki all the non-compliant foods that is there the cereal give them out people will pray for you when you give them to people okay give your neighbors give your friends give people who need them so give them out to people who actually need them and the next and that brings us to the next step which is a new grocery shopping so you need to actually shop afresh for your food you are going to now fill your kitchen fill your pantries fill your. Um, fridge with keto compliant foods which consist of vegetables mind you not all vegetables are keto compliant there's a whole list of compliant ket keto compliant vegetables not all fruits are keto compliant we have just strawberries we have blueberries we have kiwi that are keto compliant many others are not you might want to do do good or do well by looking up the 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 fruits that are keto compliance so make sure you look that up and fill your fridge with um keto compliance fruits and a whole bunch of fats that is the most interesting part here so you want to fill your fridge with mayonnaise with cheese with olives olive oil and so many fats you can think of that is my favorite part of. That is actually my favorite part of keto the fat. <laughs> then the protein. Like I eat turkey, I snack on turkey. so yea the next thing is protein you can have bacon no i wouldnt like you to start with processed meat which is sausage bacon mined beef no go for the real original stuff which is just the beef just chicken breast and fish especially lean protein those are very good so you should invest in that also and stock up your fridge with them so once you start eating you want to get familiar with netcaps learn to read the. m um, nutritional fact of foods all the ingredients writtin at the back educate yourself on the net cavs and calculate everything you're supposed to be having ten to twenty netcaps a day of carbohydrate some people can do ten some people can their body can take twenty netcaps some people their body can take fifteen i my body takes fifteen so i'm always high on protein high on fat and a little bit of a little bit of vegetables because vegetables actually contain carbohydrate so you want to educate yourself on netcap and do away with the processed kito foods, I mean the bread, the kito bread, kito tortillas, kito tackle shells, the kito pastas, all those dey contain. a Lot of carbs which you wouldn't want to have in your first week until you get into ketosis. So when you are right in ketosis, you can have all of that. So in your first week, please do away with the processed keto foods. Make sure you are doing the natural and organic things in the keto diet in your first week. Also, you shouldn't start by taking fat because you want to be sure you're in ketosis already. Your body still has you know stored up carbs, stored up fats, it can burn. So you shouldn't start by taking fat, you should start by taking um, a little bit of protein moderate amount of vegetables and a little bit of fat the fat should be from maybe preparing your food but you shouldn't be taking a lot of cheese a lot of butter or a lot of mayonnaise initially so you do that slowly and once you are in ketosis that's when you can you know binge on the fat as much as you like <laughs> also you want to make sure you take a lot of water because we We sweat on keto diet, especially the first and second week. Get ready to sweat. So you won't be taking a lot of water because all the water in your body is being vapourized. All the water fat and water weight, everything is coming out. So we sweat a lot. So make sure you have water around you so you are not dehydrated. Also, when you get into. Ketosis you are going to have something called the keto flu and once you get that keto flu that is when your body? And start using fats to give you energy your body automatically turns into a fat burning machine and you start losing weight so when you are a so when you're having keto flu you also want to be taking a lot of water and moderate amount of sodium in your body so you can have energy so that you no be you know collapsing somewhere or passing out somewhere i almost pass that one time and <laughs> it's not a story for today so please make sure you have a lot of water with you at all times so also you want to make sure you meal prep that means that you prepare your meals before hand you always know what you are going to have in the morning afternoon and night for me i don meal prep because i like to have fresh food. I like to have fresh food but my meals will be prepped already in the fridge in the in the storage or somewhere on the on a sheet of paper or in my head i already have the ingredients ready all i need to do is stand up and prepare it so that way i'm not eating something that isn't keto compliant also i have staple meals thereby once I'm hungry and I don't have the energy to quickly prepare my meal, I just bring that out and have it, which is also keto compliant. So if you check out this video, I'm leaving here in the card. I will show you guys how I make my meals and also my staple meals that I always make sure I have on standby in my during my keto diet in my fridge or in my storage. Okay, also be sure to take your vitamins take your supplement you can have those and don't start taking keto supplement no you don't need that you can go into, ke into ketosis naturally by yourself if you follow these rules i have given you make sure you get enough sleep because you need enough, enough, enough energy to burn fat your body needs. enough rest to actually burn fat and also so you don't go into stress which will make you gain weight or retain weight so enough sleep is very very important last and not the least make sure you document your journey because i don't know how to emphasize on the importance of documenting your journey but you need to do so so that you know what one, what works for you to what went wrong Tings you should do, things you should stop doing. So if you notice progress, you should know that you, you continue this. And if you notice a store or a play tool, you should know that you should stop doing that. So that's why it's important for you to document your progress. You, know, you can have a gene you want to use to check, check out your waist and. That is what you begin to measure yourself. Also, documenting the foods you are eating when you have that, and so on and so forth. Also, I'd like to add that you should try and fast so that you, you know, you burn you burn calories you burn fat faster you should also try the intermittent fasting whereby you fast for a certain hours and you eat for a certain hours you can start out with the 16 8 hours you fast for 16 hours and then you eat for 8 hours i am always fasting on a keto diet and it's just already a habit for me so we've come to the end of this video i hope you enjoyed it and i hope with these few points of mine you are able to start a keto diet. And if you made it up to this point, I'm going to leave a card here where you can check my playlist of keto Nigerian keto food because I'm Nigerian and it is kind of difficult for us to get Nigerian substitutes for so many of our keto meals. So I'm going to leave a playlist where you can check out so many foods, so many dishes, so many meals. Make sure you do check that out and take out your pen and Pencil and paper, write them down the ingredients, whatever you need to prepare them. With these few points of mine, I hope I was able to convince you and not to convince you to start a keto diet in the year 2020. So, I would like to hear about your progress. And if you made it up to this point and you haven't given this video a thumbs up, I'm judging you. I am judging you. Give this video a thumbs up. Subscribe to my channel if you havent join the family so dat you do not miss any of my videos, and I will see you in the next one you are about to klik on. Bye!